guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, kali ini aku ingin membuat slime. Nah, langsung aja kita ke pembuat, ke bahan-bahannya ya guys. Bahan yang kalian butuhkan adalah white glue, bisa juga aku pakai white glue aja. Terus yang kedua air, yang ketiga sabun cair. Ini sabun cair aku pakai Lifebuoy ya guys, kalau nggak pakai juga nggak apa-apa, aku biar wangi aja. Yang keempat gum, ini gum guys, gum. Yang terakhir wadah dan pengaduk. Langsung aja kita buat, let's go start it. Oke guys, ini aku udah siapkan pengaduk dan wadah ya guys. Langsung kita masukkan white glue-nya. Aku mau pakai 1 sendok ini dulu. Segini aja dulu. Iya, kalau kalian mau kasih warna silakan. Aku pakai warna ini, aku lupa ya. Ini aku pakai warna cat air pakainya. Ini red purple ya warnanya. Kalian kan pakai warna makanan juga bisa, kalau aku pakai cat air. Bisa banget. Sebentar. Tuh, mana lagi? Ini aku pakai kuas, aku bukan buat ngaduk, buat ini aja. Ini aku pinggirin, terus ini langsung kita kasih air secukupnya aja. Segini, nanti kalau ada kebanyakan aku bakal tambahkan buat glue-nya guys. Nah, kalau suaraku kurang kenceng ya guys. Banyak beda kebanyakan, aku bakal tambahin segini aja dulu. Aku takut kayaknya ini segini udah deh guys, apa belum ya? Aku kayaknya segini aja dulu. Nah, aku mau ratain dulu. Oke guys, ini udah aku aduk rata. Tadi udah aku aduk rata ya guys. Langsung kalian masukkan sabun cairnya. Aku pakai yang warna kuning. Udah. Ada dulu kalian. Tinggal gum sama ini bahannya belum. Aduk rata guys. Wangi. Lengket ke tangan-tangan guys. Udah rata. Masukkan apa namanya, warnanya atau cat air segini dulu.
baunya udah bagus wanginya. Nah, ini udah bagus ya guys. Iya, jangan berisik. Nah, pelakunya ada adik aku guys. Ih, jangan iseng. Oke, kita langsung kasih gam terakhir. Jadi kita lihat nih. Ada jangan ngeganggu dong. Ya belum kebuka. Aku lupa. Segini aja bukanya. Sumpah. Nah, aku tutup dulu airnya. Tutupnya di sini. Kan nih lem. Aku bakal pindahin barang-barangnya. Mudahan semuanya. Nggak boleh loh. Ya munduran, adanya munduran. Maaf guys kalau diganggu. Adek, Allah, bocah. Maju gak? Maju gak? Enggak. Maaf guys. Oke, ini udah aku masukin secukupnya itu. Biasanya juga tidur. Aku aduk juga. Oke guys, maaf tadi agak aku stop. Udah mulai proses penggumpalan. Oh, kebanyakan. Kita mau membersihkan dulu ya. Ternyata kebanyakan. Aku bakal kasih lagi di bawahnya. Dikit aja, karena lengkungnya kebanyakan. Langsung jadi, yang tadi kasih oleh. Kasih agak lengket. Yang tadi dikasih oleh guys. Jadi bakal proses dulu. Masih ternyata kok lengket. Dikit aja lah sebenarnya. Aku hanya dikasih dikit aja saya ini. Ini jadinya apa ya? Gak terlalu susah kan guys bikin slamnya, jadi gampang. Kalau bikin slam itu gak terlalu susah banget. Ini agak kebanyakan. Langsung jadi. Isinya kebanyakan kan, jadi licin. Lagi pas aku masih ini ternyata lumayan, tinggal dikit garamnya. Oke guys, aku bakal ngasih lagi lemnya di sini kata licin banget. Oke guys, ini udah aku jadinya enak banget jadinya.
yang oke guys, bakalan bersihkan wadahnya dulu ya. Oke, sekian dulu video dari aku. Tolong jangan lupa like jika kalian suka video aku ini, komen and subscribe dan share juga ya guys. Bye bye. Tonton juga yang video yang lainnya. Bye bye.